بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай цӀано юьйцуш дара, зударши хуьлуш долу и ламаз духуш долу денош дуьйцуш дара-кх вай, цӀий дуьйцуш дара-кх вай, зударий цӀий. И тӀаккха Ӏайшатигара деана хьадис ду тахана, 52-гӀа хьадис ду. Ӏайшата олу, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена деана цӀий долуша, ша хьаид йолуша, шен дуьхьал ламаз долуш бохург ду-кх иза. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتكئ في حجري, бах, шен мера вахьа вуьжура бах Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен мера вахьа вуьжура, فيقرأ القرآن, Къуръан доьшуш Ӏиллара и шен мерахь бах цо. И Ӏайшатигара деана хьадис ду яра, и Бухари, Муслим чохь деана ду вай ма хаъара, и тӀаккха кхузахь вайн билгал долу, и ша зуда, ша и зуда, иза нажас ца хилар, иза нажас ца хилар, и цуьнан цӀий деана йолчу хенахь. И цуьнца, цунна тӀехьакхавала мегаш хилар, и тӀаккха цуьнан йисте вахьа вижар, я цунна тӀетовжар, тӀаккха вай хьалха хьадискахь элира цуьнах хьекхавалар, цуьнан бехке меттиг дӀакъевлчхьани, цуьнан бехке меттиг Ӏоврат дӀакъевлчхьани, иза цуьнан цани, цунах хьекхавала мегаш хилар вай дийцира. ТӀаккха хӀинца окху хьадискахь вайн деанарг хӀун ду? Къуръан дешар, иза нажас хилча, я иза боьха хилча, цунна тӀе а вижина, цунна тӀе а вижина, хьижр боху, хӀун боху ду? Хьижр. Хьижра мер ю, именно я ши ког болу меттиг юй, я ши ког, ши ност болу меттиг юй, иза ю иза. Хьижра цунах олу, шен, масала, мер вахха вай ас, мер вахха вича, окху шин кога тӀе вахха винчу санна, Ӏарбу маттахь иштта олу. И хьижра, шен оцу хьижре шен корта вахьа биллина хила, корта вахьа биллина хила хир бу-кх цо цунна, шен оцу мер вахьа а вижина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен Къуръан доьшуш Ӏиллар бах цо. И цундела вайн билгал долу, и зуда боьха ца хилар, и тӀаккха, и окху хьадисо билгал доккху олу Ӏелимнаха, и ша зуда юй, цунна а Къуръан деша мегаш ца хилар, хьаида а йолуш. ХӀунда аьлча цо и хьадиса леррина цо хӀуманна дийцина ду бах цо. Ша Къуръан керлаца, мегаш ца хилар билгало ю олу кхара кху хьадискахь, хӀунда аьлча Ӏайшато именно а хӀума хьахдина бах цо, и Къуръан дешар цо шен мерахь волуш аьлла. То есть и Делан Элчано иза доьша мегаш хилча, цо билгал деккхина ша нажас йоций. Ша нажас йоций билгал деккхина цо, амма и ша деша мегар дац олу Ӏелимнаха кху хьадискахь билгало ю олу, аса Ӏайшато хьахна кхин хьадис ду дуккха а, яра а цу тӀе тухуш ду цара, иза, хьаидана кер Къуръан лаца мегаш ца хилар. И хьаид юй, и цӀий деана хила йолу, ламаз доьхна хила йолу зуда, цунна а Къуръанна кер лаьцна деша мегаш ца хилар. Амма телефон чуьра хуьлийла цо доьшуш дага, я дагахь доьшийла цо, я азкарш хуьлийла цо Ӏуьйрин-суьйрин доьшуш дага, я, просто зикар хуьлийла цо деш дага, цунна а муьлхха а иза дан мегаш ду, цхьа единственный ламазий, мархий доцург. И Къуръан кер лацарий, ламазий, мархий кхаба ца мега цунна, кхидӀа дага цунна а оцу, хӀун олу цунах, и межиг чохь Ӏе а ца мега цунна, единственный межиг чохь Ӏе а ца мега цунна, оцу, ламаз доьхна йолу зудчунна. КхидӀа долу Ӏибадат ша а цунна мегаш ду, зикар далахь вай ма-аллара, Къуръан дешар далахь дагахь доьшуш цо хуьлийла, я телефон тӀера доьшуш хуьлийла цо иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.